Mal ɛ Nuɛri. Ya thiaŋ kɛ mal. Not yet my natural look. No makeup, no weave. Just started. I keep my promise after all. Okay. Ɛn bɛ ruac kui̱dɛ walɛ ɛ topic mi bec bec, so go̱o̱rɛ bia ŋä päl kä. Cia dee gak ŋä mi nhɔk yɛn. So please don't attack me on the comment. Mi te mi ci lɔcdu lo̱kä pälɛ ci gɔ̱r thi̱n. I'm serious. Cua pil cuŋ gɔ̱r negative comment. Nɛm ni ci cɛn lat kɛ kui̱dan. Lat min lɛ rɔɔdɛ kä community. Tɔ cɛn go̱r tɛ ram biɛ wä naŋ lɔcdɛ nyin luam lual lat ni. Ruac bi lat bä lɛ ruac kɛ kui̱ kuën. Kuën kɛ wuni kä America guamɛ kɛn Australia kɛ Canada. Kuën kɛ wuni tɛ ci jɛn kuën kɛ wuni mëëdan. Wuni ti ci pay beneni kɛ nyuan. Lo̱k ɛn lat. Ɛ tɛn ni ci kɛ rɔ thɔl cäŋ ni kuën män ci kɛn ɛ luäŋ. Jɛn ci tuɔɔk. Nyɛ dhuɔɔri kɔn tɛ gakɛ. Nyɛ dhuɔɔri nyam kan kɔn mi kuɛn nyam ciɛ kɛ Mary man Jesus. Jɛn luɔn nyɛ dhuɔɔri jɛ. Mi kui̱ nyɛ dhuɔɔri. Ɛ tɛn la ran wä kuɛn ni jɔrɛ kɛ ɣöö tëëkɛ yio̱w ti tɔɔdɛ i̱ thilɛ ɣɔk ti bɛ lɛ pɛy. Guɛcɛ jɛ jɔr mi ciɛ kuɛn bä run ŋotdɛ bi kok war, bi kok bi, bi mi̱eth, bi kuak kɛ kɔk kuak diaal go̱o̱rɛ cäŋ. Okay. Tɔrɔ cikɛ ɣɔk ti yɔr kɛ piny bat kɛ yio̱w. Mɛ dhun kän yɛn ɛ duäcɛ gua. Ni ɛ kuën nyɛ nuɛrɛ gul ca kuɛ̈ni jɛn ɛlɔ̱ŋ kui̱ni yio̱w kɛ ɛlɔ̱ŋ dhun kuën nyier juri kiɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ɛ guic yɛn kɛ gɔw kɛ yɛ. Nyɛ nuɛrɛ mi ciɛ kuɛn nyɛ dhuɔɔri. Mi cɛ ben cäŋ. Cɛ i̱ bi bɛ kuɔk. Cɛ i̱ bi ba̱ny piny kɛ ɣöö ki̱ni kök $3,000 shoes. Bɛ ŋa̱c ɣöö gaat tekɛ thi̱n bɛ ŋa̱c i̱ tëëk i̱ te yɛn kɛ ciɛ mɔɔri kä Africa. Bɛ kä charity diaal tɔ. Cɛ i̱ bi moc hard time cɛ i̱ bi lat i̱ te i̱ kɛ ɣöö ki̱ni nyin kɛ kɔk na ɣöö ciɛ ji̱n wut mi com cɛ i̱ bi lat ɛn ɛmɔ. Bɛ kɛ päl kɛ ɣöö ŋäc jɛ i̱ ciɛ kuɛn. One time payment guɛ jɛ gua̱a̱ lɔ̱ŋ. Ɛn ɣöö payment mi bi ku lɛl for lifetime mi thil pek kä thil ram mi nɛn jɛ. Mi ciekdu ciɛ kuɛn bi rɔ liak bi wä ya cɛ ciekdä kuɛn ba i̱ liak ɛ ciɛ mani nyal cɛ ciekdu kuɛn ba i̱ liak ɛ ciɛ muɔri kuɛl na ji̱n cɛ ciekdu kuɛn. So ɛn te duɔ̱p ɛ coth kɛ yɛ mi yɛn kui̱ yɛn tɛk ni easy way out guɛ jɛ kui̱ yɛn tɛk ni hard way out ɛnɔ. Ciɛ easy way out. Mi tuɔɔk ɛ yɛn wuni. Cia lɛ loc ni kä ri̱cnikun. Wuni diaal ɛ ca rɔ luäŋ ti dee nyɛ dhuɔ̱ɔ̱r ɛ kɔn dee kulɛ kuɛn. Wä ni kɛn kɛ mi loc ni kɛn jɔk wä kä ri̱cnikiɛn. Ri̱cnikiɛn i̱ ya kuɛn ni wal. Dɔ̱ŋ ci kuɛn a lɛ wä kään. So tɛ bi lɛ wä nyuur kɛ jɛ. Okay, kä nyɛ dhuɔ̱ɔ̱r ikun ŋa̱n bikɛ kulɛ kuɛn. Kui̱n lɛ wä loc kä mänkun. Män wi̱c ti dɔ̱ŋ ci raan ciɛndɛ cɛ lose ni wal. That doesn't make sense. Ciɛ wee te wee ciakɛ dee kuɛn bɛn jɛn wee cia nyɛ dhuɔ̱ɔ̱r ikun cia dee kulɛ pal. Nɛy ti jur. Ku yɛn pi̱w cɛ run ku yɛn lɛ pal jɔɔr. Ku yɛn lɛ wä la̱n ti kɔ̱kiɛn ci rɔɔdiɛn lot ikɛ ɣöö easy way out. That's not good. That's not a good look for you guys. Ɛ thilɛ yɛn wee ɣɔk ŋuan kɛɛl lɔ̱ŋ. Ɣɔk dee ŋuan didi. Ɛ ji̱n wut thilɛ ji̱ gat. Ɛŋu kui̱ bathɛ di wä kä Alaska ni ɛ 1 year di wä kä Alaska. Yio̱w diaal tɔ di kä la̱t di kä nööŋ di kä bɛ yuɔr piny. Ɛ yio̱w ti ca go̱r kɛ cäŋ kɛɛl ɛŋu la riɛp ɛni. Yio̱w ti wi̱i̱ la̱t ni kɛ bäth bikɛ nööŋ bi thaam mi ci 50% mi ci yuɔr piny kiɛ 75% of what they need. Ba i̱ ka̱m ciekdu bi kuëni bi ɛ puɔt. So thilɛ ram mi dee lɔcdɛ cu kac ɣöö nɛnɛ, yes, I will do it. You all weak like that. Like, you just gonna leave nyiekun like that. Nyin wä ti ŋuan ti te baŋ nyiekun ji̱ gɛ gak. Thilɛ ram mi kuɛn kɛ ɣöö dɔ̱ŋ ci raan nuɔ̱ɔ̱r, ci raan ja̱ŋ go̱o̱r, ci raan juɔ̱r mi dɔ̱diɛn go̱o̱r, go̱o̱r ni nuäär kä thil nuäär mi guam mi jek. Yɛn nyin wä diaal ci raan ɛ kuɛn kɛ ri̱cdu, ri̱cdu cɛ dee luäŋ kɛ ro̱o̱m. Ri̱cdu cɛ a ro̱o̱dun bo̱o̱ luäŋ cɛ. A kuɛn a mi di̱m yɛn kä ji̱. Kɛ kɔr run i̱ da̱a̱ŋ bädä kiɛ run dhieec kiɛ run wäl. Kɛ ɣöö ram mi ni cɛ ciaŋ kɛ liŋ ɛ ŋot. Wuni brain diɛn cɛk ɛ cɛ ciek ɛ brain män. Gat mi 15 leny wun mi 25 kɛ smart. Leny jɛ kɛ ŋäc ŋɔani. Cäŋ ram mi di̱i̱t mi ci nɛn tëë ni kɛ 50 ŋot ɛ kuɛ act like a baby. 'Cause that how men are, they challenge, they, oh my God. You guys know what I mean. But ɛ jɛn tɛni ri̱cnikun ci kɛn yɛ bä luäŋ kɛ kuën yɛn nyɛ diaal cɛ kɛ college tɛni, and I feel bad for you guys. Ko Dɔ̱ŋ bi lɛ wä ni yɛn kä Africa bi raa dɔ̱dɔ̱ go̱r wut mi gɔaa. Dɔ̱ŋ bɛ work out. Ɛ jɛn la wek kɛ nyiee kɔn kä Africa mi kui̱ yɛn. Yɔ bia ku loc jɔk Africa bia nöök kɛ nyuɛn nɛ kɛn ci kɛn a liŋ. Jɛn kuɛn kɛ kui̱ yiëë ŋu ŋu ŋu. Ɛ jɛn duundun ni mɛni. Wee wä ni yɛn kä jur kä lät yɛn ti kɔ̱kiɛn cia nyi dhor kun cia kɛ kuɛn. Daa kun ŋu kulɛ lɛl kä go̱r a nuɔr bɛ wä kä Africa. Ma nyiri wa̱a̱rä kɛ lɔ̱ŋ gua̱mɛ ni muɔc kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ mi di̱i̱t. Yɛn gaat go̱r bia rɔ tɛt. Yɛn new generation, yɛn young generation of gaat ti te kä 25 ni cia rɔ thɔl, cia rɔ thɔl, cia rɔ thɔl. Ɛn thil ram cä mi liŋ tëë wä kuɛn ɛ kä yɛ. Never. Ti nyin ɛ ka̱a̱k ka̱a̱k kɔɔr nyieth mänɛ. Tɛ cia cum ni kä 30 ni ŋot yɛn thɔl yɛn ɔ. Cia rɔɔdu lɔ̱ŋ. Cia nyuɔ̱n alɔŋ yɛn dhɔl nuɔ̱ɔ̱rä ti tɛ gua̱a̱mɛ. So you guys need to step it out. Ca yɛ leny. Ca yɛ leny nɛy ti kɔ̱kiɛn. So go̱rɛ bia rɔɔdun com. Bia nyiekun bia kuɛn. Cia kuɛn bi jakä problem when it's not problem. Kuɛn mëëdan ɛ ɣöö nyal puɔ̱nydɛ. Bi nyuɔth ɛ ɣöö jɛn nyamɔ ca rɔm ci mani bi ci mani bi ka appreciate jɛn lot kuɛn ɛ ci ɔ di raan kɔk. Te ram mi dee kɔk ɛ kɔk kɛ nyɛn arɛ wi̱i̱ dhiec kärɔɔkiɛn. Ci kɛ raan dee luäŋ kɛ wi̱i̱ jɛn arɛ wi̱i̱ dhiec dee kɛ lat within 1 year. Cɛ thuɔ̱k. I can pay that back in 1 year. That's not enough. Ci enough ti dee kɔk raan ba raan kua wɛ cɛn kɛ jiɛk kɛ ɣöö ca kuɛn. Ci cool nɔmɔ. So go̱rɛ yɛn wuni cia kuɛn nyiekun bi pälɛ kɛ ɣöö kɛ duŋ ɣɔk. Wen ŋäc yɛn ɛ ɣöö nyam bi wä jek run ɛmɔ bi yio̱w bi kɛ spend on it, bi lɛ wä leny ni yio̱w ti kuɛn nyam. So cɛ gua̱a̱r nɔmɔ ni cuɔth jɛ wi̱i̱dun ciɛ ruac mi gua̱a̱r ca lo̱k kä yɛ. Cɛ yɛ call out yɛn diaal. But please don't attack me on Facebook, eh? I'm not trying to start a war. I'm just saying what's going on in our community, and it's the truth. And I saw it happen. So have a good day, my people. Bye.